Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang saya muliakan, kita hormati bersama, alena tomalebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Pinrang. Yang kita hormati bersama, Ibu Sekretaris Camat, yang saya muliakan dan saya takzimi, Kakanda selaku Kepala Kantor Kementerian Agama Kecamatan apa namanya? Mattiro Bulu. Akhina Al-Fadil Al-Mukarram Ustaz Alamsyah. Yang kami muliakan Bapak Babinsa dan juga Bapak Babinkamtibmas. Yang kami muliakan para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, terkhusus Sohibul Wilayah, Bapak Kepala Desa. Dan juga kepada seluruh jajaran panitia. Alhamdulillah, engkaki napasitaru ko Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabarakkae, siddi acara, iyanaritu acara peringatiwi kehadiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri lebo'na iya tanae. Magi Nabitta namaladde ipoji urennu kehadiranna? Nasaba satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat. Jadi, iyaro Nabitta memang to yalengngi keistimewaan untuk memberi syafaat. Yasengnge syafaat, Bapak Ibu sekalian, pattulung okko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyatu leteng asalamakengnge ko esso ri munri, ko meki tama suruga, dua mi lalenna. Nomoro siddi jalur pammase, iya ko pammase degaga tau missengngi makkeda kega ibadah iya mase. Tennia makkeda ibadah maraja, tennia makkeda ibadah madenni, makkeda dena siaga iya mau kecil, tapi iya ko iya toro nonroi pammasena Puang Allah Ta'ala iya passalamaki. Makkedai tau panrita, termasuk alena gurutta almarhum almaghfurlah, ada gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf Kali Sidenreng. Makkeda nalemme'i Puang Allah Ta'ala pammasena ri lalenna pakkasiwianna atanna. Narahasiakangngi pammasewe Puang Allah Ta'ala. Jaji engka tu agaga narahasiakan Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala yasengnge ikhlas. Narahasiakan tui Puang Allah Ta'ala yasengnge amateangeng. Narahasiakan tui Puang Allah Ta'ala malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan. Narahasiakan tui Puang Allah Ta'ala pammasena lao ri atanna. Narahasiakan itu. Jadi, iya ko engka tau missengngi makkeda namaseka Puang Allah Ta'ala, itu kapau-pau itu. Iya. Jadi, iya tu yasengnge pammase, ulukui Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Makanya, biasa tu ko to mangkalinga ceramah, utamanya ko takziah. Engka tu sejarah makkeda engka makkunrai WTS, asu madekka mi napinung, mijami tama suruga. Nasaba okkiro nataro pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi aja tacapa ibadah mabiccu e, Pak. Wedding jaji di 2000 ibantuangengngi tauwe, iyaro nassabari namasei Puang Allah Ta'ala. Engka sejarahna alena pangulutta Imam Al-Ghazali, Syafi'i makkeda, mattengngangngi maroki kitta menulis, na engka lale maccekkeng okko cappa'na polopenna. Napatennangi de napakedoi supaya lalat itu menikmati menginum tinta itu. Iyaro passabareng nayaleng pammase to ku Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu yasengnge rahmatan lil alamin, pammase lao ri sininna alangnge, sitongenna iya tauwe. Tania tau bawang. Jadi namotu lokko lokko. Iyanatu ampai to matoatta riolo iya ko ele'i mappassolo wae. Napassoloi wae ko pacciri-ciri bolana. Maderriki idi ana monre manenna, makkoja-kojangi. Iya, magai. Padahal makanja niatna. Makkeda iya ko passoloi wae okkoe, wedding jaji engka ninu bere-berewe, engka ninu manu'e. Iyanaro nassidekka lokko-lokko. Tapi kadang kita tidak paham bahwa sedekah kepada binatang itu kita tidak berharap untuk ada balasan. Iya ko bali bola ibantu, engka mattajenni biasa balasan. Engka otona bali bola ipattekangi beppa supaya makkeda nalurengi ko engka matu melauwi. Iya. Mogo iyotona, sorongan iyotona supaya nalurengi ko bosi. Iya. Jadi kadang suatu ibadah itu kecil, tapi di sisi Allah itu besar. Kadang to engka aga-aga yang enggak maraja tapi mabiccu nilainya. Tapi iya ko pammase pasti rahasia. Jadi de itu nateppui Puang Allah Ta'ala pahalana ibadah wajib e, Pak. De nateppui. Puasa de nateppu pahalana. Magai nasaba pammase lalenna matu. Iya ko syafaat ibadah sunnah iteppu maneng. Iyanatu ampai maka tega ibadah. Apalagi makkokkoe aga maladde nacinnai tauwe. Naik umrah di, iya. Haji antri to. Umrah de to pada antri, Bu. Alhamdulillah, de to na antri to. Haji ni antri. Iya ko to melo haji de na antri. Gurutta magampang. To makkibua ujian. Iyami wedding menre haji, narekko nulle selesaikan iyaro najawab. Yakkibuarenni mulai pertanyaan tentang ibadah. Sebab mega menre Makka de napahangi. Kada aga kattano koe magi na to mattawafa. Ya ko nisseng maneng itu nappa jokka insyaallah. Iya. Ya ko makkiro makura Allah. Apa nappai makkeda melo ites masih memang. Iya. Iya. Jadi seandainya jamaah yang mau berangkat haji itu dites kemampuannya. Nah, makkeda lao moga masigi massempajang ro. Nah, maka majasakka moga. Iya. Tapi maraji to. Nasaba iyaro Nabi Ibrahim engka memang to paddongenna nassabari na macinna maneng tette lao Mekah. Nah, iyanatu namaderri waccara mappa. Makkeda engka masigi makura pabbere jama nasuro imanna baca iyaro doanna Nabi Ibrahim. Wettunna nabawa anakna Ismail nasalai okko Mekah, engka tu paddongeng nabaca. Iya, nassabari sininna anre-anrewe engka ti lao Mekah. Iya. Okko Mekah engka maneng tu anre-anrewe, namo sala engka to, kaju panasa engka to, padahal de'ga panasa itana. Iya. Kenapa? Karena memang doanya Nabi Ibrahim. Macinna maneng tau ello. Tasakamai ero tau de nengka nalao Mekah macinna, liwapi cinnana tau polewe. Iya. Iya ko ciddi cinnana tau de nengka nalao, tellu cinnana tau ko pole. Kenapa? Itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, tapi ibadah itu ada ibadah yang sebenarnya pahalanya besar, tapi malomo ipigau. Nah, kegana termasuk sempajang sunna duha malomo ipigau, tapi makkedai Nabitta, dua rakaat sempajang sunna duha, de mumelo pasisele ibadah umrah satu kali kelak di hari kemudian. Siaga modala'na ko to melaksanakan ibadah umrah? 22 juta sampai 30. Iya ko massempajang sunna duha ki dua rakaat ko eli, siaga modala'na? Degaga. Iya. Kega ibadah magampang ijama? Iya engkae modala'na atau iya de'e modala'na? Magampang. Tapi maka macinna lo umrah, na de' tadduha. Hah? Ah, iyaro idi makkoye. Iyaro tau engkae duina, eloni umrah. Iyaro tau de'gagae duina, aja tama maja nyawa. Assempajang sunna duhani, mallolongeng matokki tu pahala umrah, namo de' to jokka. Yang kedua, Nabitta makkeda, sempajang jumana tau kasiasie passelle menre'na Mekkah. Jadi, iyatu ko tau kasiasi lao majjuma itu pengganti ibadah haji. Akkasiagi tau kasiasi majjuma siminggu, anu siuleng, akkeppa, engka napi akkalima. Jaji, akkeppai tau kasiasi menre Mekkah, iya tau sogie ciceng sitau ko salama toi, menre matoi. Iyanatu ampai makanja ko to millau doang na to kasiasi. Kira-kira tulle mupperrang millau doang to kasiasi. Apa iya ko to kasiasi na tollo majjuma, appalanna sempajang Jumata pada appalanna haji. Iyanatu nakkeda Nabitta, hajinya bagi orang miskin itu pahala adalah sholat Jumat. Tapi engka tau kasiasi maborro. Iyaseng tau kasiasi de' nalo majjuma. Nah, tapi de' to gaga ko Penradi. Hah? De' to gaga. Engka. Maega. Ah, iya naupasengnge. Lao laloki majjuma, lao laloki majjuma. Apa akkatellumi tu de' tajjuma yattungka de' gaga halangan, kapere inaseng Nabitta. Fahuwa kafir. Iya. Jadi akkatellu, tapi engka toje to lao majjuma de' natama. Makkedapi pakkatobai barakallahu napattama. Ya? Iya. Maga hukumna tau makkero? Makkeda to panrita iya, na de' nadapi katobai de' nassa jumana. Pekkoni ko yattungkai de' to tama. Berarti nattungkai de' napassai sempajang jumana. Laomi majjuma de' nassa. Nasaba de' natama mangkalinga katobba. Apa iya tu sempajang juma e patanrakang. Duanrakang mancaji katobba, duanrakang sempajanna. Iya tu ampai de' nawedding to mabbicara narekko makkatobbai tauwe. Makkeda tu biasa digalak koe. Iye, makkeda narekko menre ri pakkatobbae ri mimbarae, de' nawedding engka ada-ada lino naleppakeng lilla. Nasaba iyana menre napakkatobba ku mimbarae, terhitung itu sempajang. Nah, makanya itu dua katobba terhitung dua rakaat. Makanya tudang pakkatobbae untuk mengambil khutbah pertama, pindah ke khutbah kedua. Tudang tu. Nah, itu kuncinna. Iya tona tu ampai pakkatobbae de' nabbere selleng. Nasaba okkopi matu sempajangnge nappa mabbere selleng. Jaji patanrakang, tapi iya ko monri saliweng mattole. Iya, makkedapi pakkatobbae barakallahu nappattama. Ah, makkeda to panrita de' nessa, apa nattungkai, iya ko tellu juma makkoro berarti kaperei Muhammad. Tapi de' to gaga ko mai, Pak, de'. Iya, insyaallah. Upasenni di pakkatobbae aja na malampe katobbata. Engka tu ko kitta barasanjie, napaponcoki, napalamperi Nabitta sempajanna, napaponcoki katobbana. Iya. Apa iya ko katobbae malampe, cakkarudui tauwe. Iya ko sempajangnge malampe de' to. Iya, makanya de' nawedding sessa. Jaji iya tu Nabitta tau liwe' kanja'na batena mapparenta. De' siseng namelo narekko masussai. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sungguh berat terasa. De' nulle Nabitta mitai umma'na narekko menjadi beban. Makanya mappammulai sempajangnge tuli kurangi tu jumlahna. 50 mancaji akkalima mi jama, tapi nagenna matu 50 rewe pemeng. Sempajang issae, makkeda Nabitta, bikin dewa kitaurengi ummakku narekko makkui wettu ini jama je makanja. Jaji engka tu nengka Nabitta, Bu, nassempajang issa tengah benni. Tette 2 liwe', melo tette 3 subuh nappa massempajang issa. Purani mabbere selleng Nabitta, nappa napoda sahabat e makkeda, "Kene de wakkitaurengngi narekko memberatkangngi untuk umatku."